Falaile ʻoku mau maʻu he efiafi ke mau fakataha ai mo e siʻi ngaahi tokoua ko eni ʻo ako ki he tohi ʻe nima ko eni naʻe fatu ʻe Mōsese. Mau fiefia koeʻuhi ʻoku mau lau he talanoa ko ē tohi ʻEkisoto, talamai naʻe pehē ʻe Mōsese ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo hoko ko ha tangata lea. Pea faifai, pea naʻa ke ui ʻa ʻĒlone ke hoko ko ʻene tangata lea. Pea ʻaho ni ʻoku mau ako ki he tohi ʻe nima. Mahino kiate kimautolu e mafai ʻo e ʻAfiona. Kapau ʻoku ke lava ngaohi ha tangata hangē ko Mōsese naʻe ʻikai lava ke lea, ke ne lava tohi ha tohi ʻe nima ke mau lau ai ngaahi toʻu tangata ʻo ʻilo ai ki he ʻAfiona. Ua ʻi he ngaahi teuteu, te nautolu te ngaahi mai ki motu hia pē meʻa ko sai pē ko eni toe kamata foʻou pē tau meʻa, ē? Mo ke hanga ʻo share pē ʻeku screen. Tau hoko atu eni he lēsoni ko eni ʻa Sēnesi, vahe 12 ki he vahe 50. ʻA ia naʻa tau tokanga he uike kuo hili, ki he Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe 11 ʻo tau lau, ko e hisitōlia ia ʻo māmani ʻi he kuonga kimuʻa ʻia ʻĒpalahame. Talanoa ko eni ʻa Sēnesi vahe 12 ki he vahe 50, ʻoku ou hanga pē ʻo fakahingoa ko e kaveinga mamafa ko ē ʻoku fokotuʻu ai, ko e kumi ʻa haʻa tangata ki ha fakafiemālie. ʻA ia ko e foʻi veesi tefito ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻa Sēnesi vahe 5, veesi 29. Sēnesi vahe 5, veesi 29. Ke fanauʻi ko ē ki he tamasiʻi ko ē ko Noa, talamai naʻa nau hanga ʻo fakahingoa e kiʻi tama ko Noa, ko e ʻuhinga e Noa, ko e mālōlō. Ko ʻenau pehē, ko e kiʻi tamasiʻi ko eni te ne hanga ʻo fakamālōlō kitautolu mei he ngaahi mamahi kotoa pē ʻo e ngāue hotau nima ʻi he kelekele ʻoku fakamalaʻia ʻe Sihova. Mo e meʻa pē naʻe ʻikai hoko ia, koeʻuhi neongo naʻe fou mai e lōmaki ʻia Noa, pea hili e lōmaki ia, naʻe mahino pē ʻoku ʻikai ko Noa e tangata ko ia, koeʻuhi ne inu ʻe ia e kau mālohi ʻo fuʻu konā ia, pea hoko ai ʻa e ngaahi fakamalaʻia ki siʻene fānau. Mahino leva kiate kitautolu, ko e hoko atu ko eni, ko e kumi ki ha tokotaha, ki ha fakafiemālie ʻo e fakamalaʻia ko ia. ʻOku ou manatu ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he tō, ko e fakamalaʻia e kelekele, fakamalaʻia e meʻa kotoa pē, pea hoko leva ʻetau ngāue, ko e koto, hangē ko e lau ko ē ʻa e Saame 90, ko hotau vikiʻanga, ko e fakaongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Mahino kiate kitautolu ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai heni, ko e fakaongosia pē mo e muna, hangē ko e talanoa ʻa e Saame 90, koeʻuhi he fakafoki ʻe he ʻOtua e tangata meʻa vaivai ko kitautolu ki he efu ʻa ia naʻe haʻu mei ai. Ko e taʻu ʻe afe ko ē ʻoku tau pehē tautolu, ko e taʻu ʻetau moʻui lōloa, taʻu ʻe afe ʻi heʻetau vakai, tau pehē mo e ʻaneafi ʻene ʻosi. Kae kehe, ko e kumi ki ha fakafiemālie mei he fakamalaʻia ko ē ʻo e tō. Pea ʻoku mahino leva mei he Sēnesi vahe 12 ki he vahe 50, tautefito ki he vahe 12, ʻoku ʻi ai e kamata foʻou ʻa e ʻOtua ia ʻoku fai heni. Pea ko e kamata foʻou ko eni, te tau sio ki ai ʻanai ange, ʻoku lahi ʻaupito hono ngaahi faitatau, pea mo e kamata foʻou ko ē he kamataʻanga, ʻia ʻĀtama mo ʻIvi. Sēnesi vahe 1 ki he vahe 11, mahino ʻaupito ʻa e aka loloto ʻa e angahala ʻi he moʻui ʻa haʻa tangata. ʻIkai ke lava he lōmaki, neongo ko e tautea fakalūkufua, fakaʻauha e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele, ʻoku ʻikai ke lava he lōmaki ia ke liliu ʻa e natula angahala ʻo haʻa tangata. ʻOsi e lōmaki ia, mahino e uesia ʻo Noa ʻe he angahala, pea fakamalaʻia ai ʻene fānau, pea aʻu ki he vahe 11, mahino ʻaupito ko Pēpeli, taua ʻo Pēpeli, ko e feinga ʻaki pē ʻa e tangata hono ivi ke aʻu ki he langi. Pea ʻoku pehē ko e feinga ʻa e tangata naʻe fai ki he langi, koeʻuhi ke ne fetongi e ʻOtua. Aʻu e tuʻunga e feinga ʻa e tangata he taua ʻo Pēpeli, ko ʻene feinga ke aʻu ki he langi ke ne hanga ʻe ia ʻo fetongi ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai leva e fehuʻi he aʻu ko ē ki he ngataʻanga ʻo Sēnesi vahe 11, ko e hā nai ʻa e ʻOtua ʻe fai? Mahino pē ʻoku tupu fakautuutu e angahala ʻi haʻa tangata. Meʻa ni ko e meʻa pē ʻe fai, ko e tali pē ke tau fai angahala, pea hifo mai ʻo veteki mo veuki, hangē ko e meʻa naʻe fai ʻi Pēpeli. Ka kamata leva tautolu he talanoa ko Sēnesi vahe 12 ʻo mahino ai, ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ia ha kamataʻanga foʻou ʻia ʻĒpalami. Ko e palani ke fakamonūʻia ʻa e kakai kotoa pē ʻia ʻĒpalami. Sēnesi vahe 12 veesi 1 ki he 3, ʻoku fokotuʻu ko e veesi tefito ia ʻo e Tohi Tapu. Mahalo pē ne u fakalave atu ki ai heʻetau kalasi ko ē he teemi ʻuluaki, ko e veesi tefito eni ʻo e Tohi Tapu. ʻOku hangē ʻoku haʻi mei ai ha afo koula, Sēnesi vahe 12. ʻO faoʻi pē afo koula ko ia ʻo toki noʻo hono tafaʻaki ʻe taha, ʻi he ngataʻanga ʻo e Tohi Tapu ʻia Fakahā vahe 21 mo e vahe 22, he ʻoku toki fakakakato ki ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku talaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame. Tau toki lave ki ai ʻanai ange ke tau sio ʻi he ngaahi meʻa ʻoku talaʻofa. Ko e talaʻofa ʻoku fai kia ʻĒpalahame, ko e talaʻofa ʻo e fakatupu foʻou. Tau fakatou ngāueʻaki pē hingoa ʻĒpalame mo ʻĒpalahame, neongo naʻe toki liliu e hingoa ia ʻĒpalahame ʻia Sēnesi vahe 17. Ka tau fakatou ngāueʻaki pē. Ko e tuʻunga ko eni ʻia Sēnesi vahe 12 ʻoku kei ʻĒpalame pē. Talaʻofa kia ʻĒpalame ko e talaʻofa ʻo e fakatupu foʻou. Fakatupu motuʻa ē naʻe ʻi ai ʻa ʻĀtama, mahino ʻaupito pē ia kuo uesia e meʻa kotoa pē he angahala pea hū mai mo e mate ai ʻo ne fakangata e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e talaʻofa kia ʻĒpalame, ko e talaʻofa ia ʻo ha fakatupu foʻou. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakatupu ha puleʻanga lahi ʻo makatuʻunga ʻia ʻĒpalame. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku liliu ai hono hingoa mei he ʻĒpalame ki he ʻĒpalahame. Ko e ʻuhinga ʻo ʻĒpalame ko e tupuʻanga ʻoku ʻeiki. Pe ko e tupuʻanga ʻoku hākeakiʻi, ʻi hono fakalea ko ē he motuʻaʻi lea. Ko ʻĒpalahame, ko e tupuʻanga ʻo ha fuifui puleʻanga, pe ko e tupuʻanga ʻo ha tokolahi. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaʻofa ʻe ʻi ai e puleʻanga ia, pea ʻoku tau ʻilo mei he toenga ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa eni ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ne talamai, kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga eni naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame. ʻIkai ngata ai ka ʻoku talaʻofa ha fonua ko e tofiʻa totonu ia ʻo e puleʻanga ko eni. Puleʻanga lahi ko eni, ʻuhinga ki he fuʻu tokolahi, fuʻu kakai, tokolahi ʻe tupu meia ʻĒpalahame. Pea ʻi ai honau fonua. ʻOku te fakatokangaʻi ʻoku hangē tofu pē ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu e ngoue tapu ko ʻĪteni pea ʻosi. Pea ne ʻave ki ai ʻa ʻĀtama, pea ne hanga ʻo ngaohi ʻa ʻIvi ai ke na nofo ai, pea tuku hona fatongia ko hono ngāueʻi e kelekele ʻi ʻĪteni. Meʻa tatau pē ʻoku hoko heni. ʻOku ne talaʻofa ʻaki ha fonua te ne toki fakahā kia ʻĒpalame ko e fonua totonu ia. Ko e fuʻu puleʻanga lahi ko eni ʻoku ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalame. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ne talaʻofa ʻaki e fakamonūʻia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻe tolu, fonua, ko e puleʻanga lahi, ko e fonua, mo e fakamonūʻia ki he kakai kotoa pē te nau nofo, te nau kau ki he puleʻanga lahi ko eni, te nau nofo ʻi he fonua ko ē, mou fakatokangaʻi ko e meʻa tatau pē naʻe hoko ʻi ʻĪteni. Ko ʻĪteni ko e fonua ia ʻo e ʻOtua, naʻe tuku ki ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ko e feituʻu ia ʻe ʻinasi ai ʻa e tangata ʻi he fakamonūʻia ʻi he tāpuaki kotoa pē ʻa e ʻOtua ko ʻĪteni. Mole ia he tō, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ne talaʻofa kia ʻĒpalahame ha fonua foʻou. Ko e fonua ia ʻe nofo ki ai ʻa e fuʻu kakai ko eni ʻo e puleʻanga lahi talaʻofa kia ʻĒpalahame, pea te nau ʻinasi ai ʻi he fakamonūʻia ko ē ʻoku fakamonūʻia ʻaki ʻa ʻĒpalahame. Ka ko e uho e talaʻofa ko eni, ko ha tangata foʻou. ʻA ia, ko ha tangata ʻe fakangata ai e fakamalaʻia ʻo e tō. Manatu ko e meʻa naʻa tau fokotuʻu he kamataʻanga, Sēnesi 12 ki he 50, ko e kumi ki ha fakafiemālieʻanga mei he tō. Talamai ʻe fakangata e fakamalaʻia ʻo e tō ʻi he fuʻu puleʻanga ko eni, ʻi he tangata foʻou ko eni, ʻi he kakai foʻou ko eni ʻe fakatupu makatuʻunga ʻia ʻEpalahame, ke nau nofo ʻi he fonua ʻo e ʻOtua, ʻo fiefia he fakamonūʻia ʻa e ʻOtua ʻe fakafou mai ʻia ʻEpalahame, pea te nau hoko mo kinautolu ko e matavai monūʻia ki he ngaahi kakai kotoa pē te nau nonofo mo kinautolu. Fononga leva meia ʻEpalahame ki he ngataʻanga e Fuakava Motuʻa. Pea ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku mahino ʻaupito mei he toenga ʻo e Fuakava Motuʻa, ko ʻene ngāue ke fakafoki ʻa e tangata ki ha tūkunga hangē ko ia ʻi ʻĪteni. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ko ʻene ngāue ke fakafoki e tangata ki ha tūkunga ʻe fakamoʻoni pea fakakakato e meʻa ko eni naʻe ʻuhinga ai ʻene talaʻofa kia ʻEpalahame. Pea te mou fakatokangaʻi e tohi ʻa e kau palōfita. Ko e meʻa pē ʻoku lea ki ai e kau palōfita ko ʻenau taʻefiefanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻAisea, Selemaia, ʻIsikeli, nau taʻefiefanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Nau lolotonga nofo eni he fonua ʻo e ʻOtua, taimi ko eni. Pea ʻoku ʻafio, kuo ʻosi tuʻu ai e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ko e temipale ko ē naʻe langa ko ē ʻe Solomone. Pea ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua, ko e fakamonūʻia ko ē naʻe fakaʻamu ke nau ʻinasi ai, ʻe makatuʻunga ia ʻi heʻenau muimui ki he folofola ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻosi hanga ʻo tuku mai ʻene kau palōfita. ʻOku tatau tofu pē eni mo e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi ʻĪteni. ʻOsi ʻene ngaohi e tangata, ʻomi ia pea ne hanga ʻo ngaohi mo e fefine ʻo na nofo ai, fakahinohino hona fatongia, pea ʻange ʻene folofola, ko e tohi fakahinohino ia ʻo e nofo ʻi he fonua ʻo e ʻOtua. Meʻa tatau pē naʻe hoko ʻi ʻIsileli, toenga ko ē Fuakava Motuʻa, lea kau palōfita koeʻuhi, nau ʻomi kinautolu ki he fonua, ka nau liʻaki ʻe nautolu e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito pē ia ʻaho ni, hangē pē ʻetau kalasi ko eni, mo ʻetau ako ko eni, toutou feinga kiate kimoutolu ke ʻoua te tau muimui kitautolu he ngaahi tukufakaholo ʻa tangata. Ka tau feinga ke fakafoki ʻetau moʻui mo e siasi ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fekauʻi kitautolu ʻe he Tohi Tapu ke fai. Tau sio ki ai ʻi he talanoa ko ē ʻi heʻetau teemi ʻuluaki, ngaahi meʻa kehekehe, ngaahi tukufakaholo kehekehe, fokotuʻu ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo kau ai e faifekau e kakai tangata, pea mo e puleʻi e kakai tangata. Nautolu tuku ki ai e pule ki he siasi, nau hanga ʻo tataki e kau ngāue e siasi, ngaahi meʻa ʻo kau ki he ʻai ʻo e tatā, pe ko e ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Ko e ngaahi meʻa pē naʻe tauhi ʻe he siasi muʻa, ka ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, naʻe liʻaki ʻe ʻIsileli ia ʻa e ngaahi meʻa ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ni ke fakatokanga mo kitautolu. Koeʻuhi naʻe ʻikai hao ʻa ʻIsileli heʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe iku pē ʻo fakaʻauha pea fakaʻauha pea mo e fale ko ē naʻe ʻafio ai ʻa e ʻOtua, temipale ko ē naʻe ngaohi ʻe Solomone. ʻOku fakaʻamu naʻa lava, ko kitautolu ko eni ʻoku langa kitautolu ki he fale, ko e fale ia ʻo e ʻOtua, fale fakalaumālie, langa kitautolu ʻia Kalaisi. ʻI he makatuʻunga ko Kalaisi, ko e fale fakalaumālie. Pea ko e fale pē ia ʻe taha ʻe tuʻu ʻo tolonga ʻi he ʻū fale kotoa pē ʻi māmani. Mahino kiate kitautolu ko e fale kotoa pē kuo ʻosi talamai ʻe Sīsū, Maʻake vahe 13, Mātiu 24, Luke 21, ko e ʻikai tuku ha foʻi maka heni ʻo taʻeholoki. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko hono langa kitautolu ko hono fale fakalaumālie. Ko hono puleʻanga, ko e puleʻanga ia ko ē naʻe talaʻofa kia ʻEpalahame kuo hoko ko hono fale ko eni ʻoku ne langa he ʻaho ni. Ko e fale ia ʻe tuʻu ʻo taʻengata, he ko e fale ia ʻe aʻu ki he fakatupu foʻou. ʻA ia, ko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he toenga ʻo e Fuakava Motuʻa, ko ʻene fakaʻamu ke fakafoki e tangata mei he malaʻia, ke fakamahino ki ʻIsileli, ko eni kuo ne ʻange e talaʻofa, kuo ne ʻange e fonua ko ē naʻa ne tala kia ʻEpalahame, ke nau nofo ai hono hako, ke nau nofo ʻo fakatatau ki heʻene folofola. Ko e taimi kotoa pē ʻoku nau fai kovi ai, ʻoku sio fakafoki kotoa pē ʻa e kau palōfita ki he talaʻofa kia ʻEpalahame. Mou meaʻi pē ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻa e ʻaho naʻe taki pōpula ai ʻa Siuta ko ē ki Pāpilone, taʻu 586 K.M., tuʻi ko ē ko King Nebuchadnezzar. Naʻe lea e palōfita ʻo kau ai ʻa ʻIsikeli, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe hāʻele mai e ʻOtua ʻo fakafoki kinautolu ki he fonua ko ē, ʻa ē naʻe talaʻofa ʻaki mo kinautolu. ʻOku fakamanatu pē kiate kitautolu. ʻE fakafoki kinautolu honau fonua, pea talaange ʻe he ʻOtua te u fakafoʻou hoʻomou moʻui, te u toʻo e loto maka, te u ʻatu e loto foʻou, te mou hoko ko e tangata foʻou. He ko e meʻa naʻe talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame, te mou hoko ko e tangata foʻou, koeʻuhi ke mou tauhi, fie tauhi ʻeku ngaahi konisitūtone. ʻA ia, toenga e Fuakava Motuʻa ki hono ngataʻanga, ko e feinga ʻa e ʻOtua ke fakafoki kinautolu ki he tūkunga ko ē naʻa ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame, ko e tūkunga ia naʻa ne fakaʻamu ke nau nofo ai, ko e fakatupu foʻou ia naʻa ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame. Meia ʻĒpalahame leva kia Sīsū Kalaisi, mahino kiate kitautolu, toki fakakakato kotoa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame ʻia Sīsū Kalaisi. Fakamanatu pē kiate kitautolu ʻa e faʻahinga fakakaukau ko eni ʻoku tau fokotuʻu ki hono lau e Fuakava Motuʻa, ʻa eni ʻoku tau ngāueʻaki heni, ko e tohi Fuakava Motuʻa, ko e tohi fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke tau haʻu kiate ia ʻo maʻu e moʻui ʻiate ia. Ko e lao mo e palōfita mo e tohi Saame, fakamoʻoni kotoa pē ʻiate au. Folofola ʻa Sīsū ko ē Luke vahe 24, ʻi he konga ko eni ʻa 2 Kolinitō vahe 1 veesi 20, palōmesi kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku maʻu hono ʻio mo hono ʻēmeni ʻia Kalaisi, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ai ʻa hotau ʻOtua. Fakakakato leva ʻe Sīsū Kalaisi, ko e kakai totonu ko ē ʻo e fakatupu foʻou ko eni naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame, ko e kakai kuo fanauʻi foʻou ʻi he tui. Fanauʻi foʻou ʻi he tui, Sione vahe 1 veesi 12 ki he 13, kinautolu ko ē naʻe maʻu ʻa Kalaisi, naʻe ʻoange kiate kinautolu ʻa e totonu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻA ia kiate kinautolu kotoa pē naʻe tui ki hono huafa. ʻA ia, naʻe fanauʻi, ʻoku ʻikai ko e finangalo pe ko e loto ʻo ha tangata, ka ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku fanauʻi foʻou e kakai ia, ko e kakai ia ʻo e puleʻanga ko ē naʻe talaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame. Ko e kakai te nau maʻu tofiʻa, ko e tofiʻa taʻemele mo taʻeʻauha ʻi he langi, lea kia Pita, ʻi 1 Pita vahe 1 veesi 4 mo e 5, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu foʻou kitautolu ki he ʻamanaki ʻoku moʻui, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia, koeʻuhi ke tau maʻu tofiʻa, tau tofiʻa taʻeʻauha, tofiʻa taʻemele, taʻemae, kuo tauhi maʻatautolu ʻi hēvani. Sio ko hotau tofiʻa ʻoku tauhi maʻatautolu ʻi hēvani. Mou manatuʻi pē ko e meʻa ʻoku tau nofo, moʻoni maʻu pē ʻoku ou fakakaukau ki he lau ko ē himi ʻa Toketā Molitoni. Seuke ka fotu mai e kolo, toʻoa pē hotau loto. Tau taʻelata ʻi māmani, tangi hotau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ko hotau tofiʻa ē. Tau tofiʻa ē, ko e tofiʻa kotoa pē heni, te ke mole ai hoʻo paʻanga lahi ai, naʻa fakatau kimautolu ko eni ki muli ni, pea ʻosi ia pea te ke mate koe, ke te ke ʻalu koe mo ha tofiʻa heni. Tofiʻa ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, tofiʻa naʻe maʻu pē taʻetotongi. Ko e meʻa ʻi he fanauʻi foʻou kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he ʻamanaki moʻui. ʻOku talamai ʻoku fakamonūʻia kitautolu ʻi he tofiʻa ko ia, ʻaki e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻoku lea ki ai ʻEfesō vahe 1 veesi 3. Ha taha ke fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, ʻa e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne tāpuekina kitautolu ʻaki e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē ʻi hēvani ʻia Kalaisi. Kātoa e ngaahi meʻa ko ē naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ke fakakakato ia kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi. Mahino leva kiate kitautolu tā ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ia ki he ʻunivēsi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻo e maama ko eni. Tau sio maʻu pē ki he fakamonūʻia ko eni ʻoku fai ʻe ʻĒpalahame, pea tau lau maʻu pē ʻe tautolu ko e fakamonūʻia fakaemaama ko eni. Tau sio maʻu pē ʻoku aʻu ke tau fai e lotu, tau fakakaukau ko e ʻuhinga tokua hangē tau fai e lotu ke maʻu ai ha monū ʻetau fānau mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻikai ko e monūʻia ia ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻOtua, ko e monūʻia ia ʻo ʻĒpalahame. ʻOku ʻikai ko ha monūʻia fakaemaama ko eni. He ʻoku ʻikai ko ha monūʻia eni ia ʻoku tupu mei ha ngaahi ngāue ʻa ʻĒpalahame, pe ko ha ngaahi ngāue ʻatautolu. Ko e monūʻia ko eni, ko e monūʻia ʻoku makatuʻunga pē he talaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai. Ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua. ʻA e fakamonūʻia ko eni ʻoku talaʻofa ange kia ʻĒpalahame. Pea ko e monūʻia ko ia, ʻoku fakatokangaʻi he talanoa ko eni Sēnesi vahe 1 ki he vahe 11. Ko e monūʻia ʻoku ne hanga ʻo fakafatongiaʻi ʻa kitautolu ki he ngāue fakaʻevangeliō. Pe ko hono ʻai ʻe taha, ko hotau monūʻia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e fatongia kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo fakatokolahi e kakai ʻo māmani, ʻa e kakai kuo ngaohi ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Manatu ko e Sēnesi vahe 1 veesi 18, fakatupu mo fakatokolahi. Ko e fekau ko ia, ko e fekau fakaʻevangeliō ia. Mahino pē ko e fakatupu mo fakatokolahi, ko e meʻa ke fai fānau. Ka ko e ʻuhinga ʻo e fakatupu mo fakatokolahi, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke fakatokolahi ʻa māmani ʻi he kakai ʻo hono ʻīmisi, ngaohi ʻi hono ʻīmisi. Meʻa tatau pē naʻe hoko he ʻosi ko ē ʻa e lōmaki. Sēnesi vahe 9 veesi 1, ʻe folofola ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ke nau, kia Noa mo hono ngaahi foha, mo hono ngaahi fāmili, ke nau fakatupu mo fakatokolahi, nau fakafonu ʻa māmani. ʻA ia ko e fakaʻamu ia, ha kakai ʻoku hangē ko Noa, ha kakai nau fou, nau tauhi ʻa e finangalo ʻonautolu, nau moʻui he kelesi ko ē. Tau manatu ko Noa, naʻe moʻui pē he kelesi ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne tauhi ʻa e finangalo ʻo hotau ʻOtua. Ka ko e monūʻia ko eni, ʻa e monūʻia ko ē ʻoku talaʻofa kia ʻĒpalahame, mahino kiate kitautolu heʻetau sio ko ē ki ʻĪteni, ko e monūʻia ia ʻe toki maʻu ʻi he fonua ʻo e ʻOtua. ʻA e fonua ko ē ʻoku talaʻofa, ʻa ia ko e fakafiemālie ko eni ʻoku nau fakaʻamu ki ai, ke nau toki ʻinasi ai ʻi he fonua ko ia. Mahino ko e ʻuhinga pē ena naʻe fakaʻamu ai e ʻOtua ke nau hū ko ē ki he fonua ko ē ko Kēnani. Pea naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻene folofola ke nau moʻui ʻaki ai. Koeʻuhi ko e meʻa ia te ne fai honau fakamonūʻia, ko e folofola honau ʻOtua. Ka koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa ki ai, naʻe hoko e fonua ia ko ē naʻe tonu ke nau ʻinasi ai fakamonūʻia, ko e fonua naʻe aʻu atu ki ai e fakamalaʻia, ʻo fakaʻauha ai kinautolu pea ʻataki pōpulaʻi pea veteki ʻenau ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia, ko e monūʻia ko ē ʻo ʻĒpalahame, mahino kiate kitautolu, ko e monūʻia fakalangi, ko e monūʻia fakalaumālie ʻoku talaʻofa kia ʻĒpalahame. Tau moʻua kotoa pē he malaʻia ʻia ʻĀtama, ko e mahino pē kiate kitautolu, talanoa ki ai e tuʻi ko ē ko Tēvita, fanauʻi kotoa pē kitautolu ko e meʻa angahala. Kae hangē ko hono toʻo ʻo ʻĀtama mei tuʻa ʻĪteni. Pea te ke hanga fakatokangaʻi e fakatupu ʻa e ʻOtua ko ē, talanoa ko Sēnesi vahe 2. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa ʻĀtama ʻi tuʻa ʻĪteni. Pea ʻosi ko ē ʻene ngaohi ʻa ʻĀtama ʻi tuʻa ʻĪteni, mei he kelekele, pea ne hanga leva ʻo tō e ngoue pea ne toʻo ʻa ʻĀtama ʻo ʻave ki ai. Pehē tofu pē ʻene toʻo mai ʻa ʻĒpalahame mei he fakamalaʻia e tauhi ʻOtua. He ko ʻĒpalahame ko e meʻa ke ʻiloʻi naʻe ʻikai ke ne tauhi ʻe ia e ʻOtua moʻoni. Siosiua vahe 24 veesi 2, folofola ai e fakamatala ʻe Siosiua ʻa e meʻa naʻe hoko. Pehē leva ʻe Siosiua, ko e folofola ʻa hotau ʻOtua, ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, taimi kuonga kimuʻa hoʻomou ngaahi kui ʻa Tela, tamai ʻa ʻĒpalahame, mo Nehoa, naʻa nau nofo ʻi tuʻa vaitafe, pea naʻa nau lotu ki he ngaahi ʻotua kehe. Ka naʻa ku toʻo hoʻomou kui ko ʻĒpalahame mei he fonua ko ē tuʻa vaitafe ʻo ʻomi ia ki he fonua ko Kēnani, pea u hanga ʻo fakalahi hono hako. ʻA ia, pea meʻa ke mou fakatokangaʻi ko e tāpuaki ko ē naʻe toʻo kia ʻĒpalahame, naʻe ʻikai ke pehē naʻe fai lelei ʻa ʻĒpalahame pe naʻe lotu moʻoni. Sio pē he talanoa ʻa ʻĒpalahame ʻoku toe hū mai mo ʻene loi he meʻa ko ē kau kia Sela. Ko e talanoa ʻa e Tohi Tapu ʻoku ne feinga ke fakamahino kiate kitautolu, ko e kau angahala pē, tau moʻui pē he kelesi ʻa e ʻOtua hangē tofu pē ko ʻĒpalahame. Tau moʻua kotoa pē ʻo kau ʻa ʻĒpalahame he fakamalaʻia, naʻe lotu ia ki he ʻaitoli. Pea lolotonga ʻene kei tauhi ʻotua kehe, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ia ki ha fonua ʻa ia te ne ʻinasi ai mo e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani he fakamonūʻia, ʻo nau hoko ai ko e fuʻu puleʻanga monūʻia lahi, puleʻanga lahi, puleʻanga e fakamonūʻia. Hangē ko ʻeku lau, ko e monūʻia fakalangi talaʻofa ki ai, he koeʻuhi ko e fonua foʻou mo e langi foʻou ko eni, ko ʻene aʻu ko ē ki he tohi Hepelū vahe 11. ʻI he tohi Hepelū vahe 11, veesi 8 ki he 10. Mahino ai kiate kitautolu ē naʻe nofo hili pē ʻa ʻĒpalahame ia he fonua ko ē naʻe talaʻofa ange ʻe he ʻOtua ki ai. ʻA ia, ko e meʻa ʻi heʻene tui naʻa ne nofo ʻāunofo, veesi 9, Hepelū vahe 11. Naʻa ne nofo ʻāunofo ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻo ne nofo fale fehikitaki, pea pehē foki ʻa ʻAisake mo Sēkope. Ko e naʻa nau kaungā ʻea ki he palōmesi tatau pē, koeʻuhi he naʻa ne nofo ʻamanaki ki ha kolo, ʻa ia ko hono ngaahi makatuʻunga mo hono langa, ko e tufunga ʻa e ʻOtua. Meʻa naʻe nofo ʻamanaki ai ʻa ʻĒpalahame, mahino kiate kitautolu ē ko ha kolo heni. Ko e kolo fakalangi. Tau toki sio ki ai ʻa Fakahā vahe 21 veesi 1 ki he hifo ʻa e langi foʻou mo e fonua foʻou, he kuo mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea kuo ʻikai ʻa e tahi. ʻA ia, ko e talaʻofa ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, hangē ko ʻeku lau ʻanenai, falō pē ʻa e fō mei Sēnesi vahe 12, Toki ʻasi fakaʻaufuli mai ʻia Sēnesi ʻia Fakahā vahe 21, ʻa e fonua fakalangi ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e talaʻofa, ko e fonua ia ʻo e fuʻu puleʻanga lahi. Tau ʻinasi e fonua ko ia, ko e meʻa heʻetau tui ki he kosipeli ko ē naʻe malanga kia ʻĒpalame, talamai Kalētia vahe 3 veesi 8, ko e meʻa ʻi he ʻuluaki tokaʻafioʻi ʻe he Tohi Tapu, ʻe fakatonuhia ʻe he ʻOtua e Senitaile ʻi he tui, naʻa ne malanga ʻaki e kosipeli kia ʻĒpalahame. ʻO ne pehē, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻA ia, ko e fakamonūʻia ko ia ʻoku mahino kiate kitautolu, talamai ʻe Paula hē, ko ʻetau maʻu ʻa e fakatonuhia ʻa e ʻOtua ʻo makatuʻunga ʻi he tui ki he ʻEiki. Koeʻuhi kuo huhuʻi kitautolu. Huhuʻi kitautolu mei he malaʻia fakalao. Malaʻia ko ē ʻo ʻĀtama, naʻe hanga ʻe he lao ʻo fakamalaʻiaʻi kitautolu koeʻuhi kuo tau maumau lao kotoa pē. Kuo tau afe kotoa pē ʻo hangē ha fanga sipi hē, lau ko ē ʻa ʻAisea vahe 53. Ko ʻetau fakatonuhia, makatuʻunga taʻataʻa pē ia he taʻataʻa ʻo Kalaisi, Loma vahe 5, veesi 8 mo e 9. Lolotonga ʻetau kei angahala, fakahā ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻene ʻofa, lolotonga ʻetau kei angahala, pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Kapau ko ia, huanoa, naʻe fakatonuhia kitautolu ʻi hono taʻataʻa. ʻE fakamoʻui kitautolu mei hono houhau ʻoku tuʻunuku mai. ʻA ia, ko e kakato ia e ngaahi talaʻofa mo e fakamonūʻia ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke mahino kiate kitautolu. Ko ʻetau fakamonūʻia ko ē ʻa e talaʻofa kia ʻĒpalahame, ko e fakamonūʻia te tau toki aʻusia kakato ia ʻi he ʻaho te tau nofo ai, ʻe fakatupu foʻou ko eni talaʻofa mai kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ʻoku ʻi ai leva ʻetau ngaahi faitatau mo ʻĒpalahame. He ʻa ʻetau ngaahi faitatauʻanga mo ʻĒpalahame. Ko e ʻuluaki, fakatokangaʻi naʻe ui kitautolu fakataha pē mo ʻĒpalahame mei he fakaʻotuamate. Talamai ʻe Paula lolotonga pē ʻetau kei angahala, pekia ʻa Kalaisi. Ko ʻetau ui. ʻE ui kitautolu he pekia ʻa Kalaisi. ʻE ui kitautolu ke hiki mei he malaʻia taʻengata ʻo ʻetau ngaahi angahala, ke tau kau he monūʻiaʻanga ko eni ʻo ʻĒpalahame talaʻofa ʻaki mai, ʻa ia ʻoku maʻu ʻo makatuʻunga ʻia Kalaisi. Ko hono ua, ko e monūʻiaʻanga ko ē ʻo ʻĒpalahame, tau ʻinasi fakataha mo ʻĒpalahame he fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. He ko e meʻa naʻa tau sio ki ai ʻanenai, naʻe ʻikai ke pehē ia ko e tangata ʻa ʻĒpalahame naʻe tauhi ʻOtua moʻui, pe ko e tangata māʻoniʻoni naʻe tupu ai hono tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange fakamolemole angahala ke ne ʻinasi ai koeʻuhi naʻa ne ui mai ia mei he fakaʻotuamate. Tatau pē mo kitautolu. Ui mai ʻa ʻĒpalahame ʻo fakaʻinasi he fakamolemole angahala. Ui mai mo kitautolu mei he poʻuli, ke tau haʻu ʻo ʻinasi he fakamolemole angahala ʻoku maʻu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono tolu, ko e ʻamanakiʻanga ʻo ʻĒpalahame ʻoku tatau pē mo ʻetau ʻamanakiʻanga. Ko ʻetau ʻamanakiʻanga, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Meʻa pē naʻe nofo ʻamanaki ai ʻa ʻĒpalahame, talaʻofa ko eni ʻa e ʻOtua, ko hono ʻamanakiʻanga ia, ʻa e fonua, ʻa e fuʻu puleʻanga lahi, ʻa e fakamonūʻia, naʻe pukepuke ʻe ʻĒpalahame e ngaahi talaʻofa, pea ko ʻetau ʻamanakiʻanga pē. Kāinga, pukepuke pē ngaahi folofola ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai mo kitautolu ke ʻoua te tau toki lau pē Tohi Tapu ko e teu ʻetau ngaahi malanga. Tau nofo he ʻaho kotoa pē ʻo lau e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, ko ʻetau ʻamanakiʻanga ʻa e ngaahi talaʻofa ʻa hotau ʻOtua ʻoku ʻomi maʻatautolu heʻene folofola. Ko hono fā, ko e māʻoniʻoni ʻa ʻĒpalahame, ko e māʻoniʻoni naʻe maʻu foaki pē. Ko e meʻa, ʻi he talaʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne falala ki ai. Folofola pē ʻOtua kia ʻĒpalahame, te u fakamonūʻia, te u fakatokolahi ho hako. Talamai ʻe Sēnesi vahe 15 veesi 6, pea naʻe tui ki ai ʻa ʻĒpalahame, pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. Talamai leva ʻe Paula ʻi Loma vahe 4. Tatau pē mo kitautolu. Palōmesi mai ʻa e ʻOtua fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻia Kalaisi. Tau tui ki ai, pea naʻe lau ia ko ʻetau māʻoniʻoni ia. Fakamāʻoniʻoniʻi pē kitautolu fakataha mo ʻĒpalahame ʻi he tui kia Kalaisi. Fakaʻosi leva, ko e ngaahi vahevahe lalahi ko ē ʻo Sēnesi vahe 12 ki he vahe 50. Pea ʻoku ou hanga pē ʻo vahevahe lalahi fakakuonga pē koeʻuhi ke faingofua hoʻomou sio ki ai. Sēnesi vahe 12 ki he vahe 25 veesi 10, ko e kuonga ia ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia ko e kuonga ʻo ʻĒpalahame fakaʻilongaʻi ʻaki pē ʻa e ʻoange ʻa e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo hono siviʻi ia ʻe he ʻOtua, pe te ne tuitala kiate ia, koeʻuhi ke fakakakato ai ʻa ʻene ngaahi palōmesi. Hoko atu ʻi he Sēnesi vahe 25 veesi 11 ki he Sēnesi vahe 28 veesi 9, ʻOku fakahingoa ia ko e kuonga ia ʻo ʻAisake. Ka mahino ai kuo tofa ʻe he ʻOtua ia e laine fakatāpuaki ko ē ʻe hoko ai e fakamonūʻia ʻia Sēkope, kae ʻikai ʻia ʻĪsoa. Mahino leva ko Sēkope ʻe nofo ai e tokanga ʻa e toenga ʻo e Tohi Tapu. Meʻapango ko e tāufehiʻa ko ē ʻa ʻĪsoa mo Sēkope naʻe ʻikai pē lava ke toe ʻosi e fehiʻa ʻa ʻĪsoa. Pea faifai tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua te ne fakaʻauha ʻaupito pē ʻa ʻĪsoa, ʻikai pē toe tuku ʻa ʻĪsoa ke tuʻu. Pea ʻoku te sio ki ai ko e fakatātā kiate kitautolu, ko ʻetau ngaahi fili ko ē ʻoku nau nofo tāufehiʻa mai kiate kitautolu, heʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻe fakaʻauha kinautolu ʻe he ʻOtua hangē ko e meʻa naʻe fai kia ʻĪsoa. Sēnesi vahe 28, ko e veesi 10, lele ki he vahe 38, ko e kuonga ia ʻo Sēkope mo e kau pēteliake. Sai, ʻuhinga foʻi lea pēteliake ko e tamai tupuʻanga. Ko e ngaahi tamai tupuʻanga. Koeʻuhi ko e ngaahi tamai tupuʻanga ia ʻa ʻIsileli. ʻA e haʻa ʻIsileli, ngaahi matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli. Fakakau ki ai ʻetau kau ʻaposetolo ʻe 12. Koeʻuhi ko e ngaahi tamai tupuʻanga ia ʻoku tau kau ki ai, kitautolu fakakau atu ki he kakai ʻa e ʻOtua naʻe ui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou meaʻi ko e, ne aʻu ko ē ki hēvani, ʻoku toko 24 e kau mātuʻa ko ē he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fetongi ʻe he kau ʻaposetolo ia e matakali ʻe 12. ʻOku tānaki atu ʻa e kau ʻaposetolo ʻe 12 ki he kau pēteliake ʻe 12 ko ē ʻo ʻIsileli. Kuonga ʻo Sēkope mo e kau pēteliake. Kamata leva he Sēnesi vahe 39 ʻo lele ai pē ki he Sēnesi vahe 50, ko e talanoa e kuonga ʻo Siosifa. Mahino ai, ko e laine fakatāpuaki ko ē ʻoku hoko atu he ʻOtua, hoko atu ia Siosifa. He neongo naʻe tuʻutuʻuni hono ngaahi tokoua ha kovi maʻana, ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni ia ko e lelei, ke fai ha hū fakamoʻui maʻa Sēkope mo hono hako. Toʻongata leva he Sēnesi vahe 50, kuo ʻi ʻIsipite e hako ʻo ʻIsileli. ʻO fakamanatu ʻe Siosifa e talaʻofa kia ʻĒpalahame. Nau nofo ʻamanaki ke hāʻele mai e ʻOtua ʻo ʻave kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻA ia ko Sēnesi vahe 50 ia veesi 24. Lea ange ʻa Siosifa ki hono ngaahi tokoua, ʻoku ou ʻamanaki ke u mate au. Ka ko e ʻOtua, kuo pau ke ne hāʻele mai ki hoʻomou tokoni, ke ʻave kimoutolu mei he fonua ko eni, ki he fonua naʻa ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope. Fai leva ʻe Siosifa ʻa e fakafuakavaʻi hono ngaahi tokoua, ʻa e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻOtua ke tokoni kinautolu, ke ʻave kinautolu, ʻe ʻave hono ngaahi hui fakataha mo kinautolu ke ʻave ʻo tanu he fonua ko ē ʻa ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu heni, toenga ko ē talanoa Sēnesi vahe 12 ki he vahe 50, ʻoku sio kotoa, ʻoku sio fakafoki kotoa pē talanoa, ko e ʻamanakiʻanga ʻo ʻIsileli, ko e talaʻofa kia ʻĒpalahame. ʻE tau hoko atu he uike kahaʻu he talanoa ki he ʻEkisoto, ʻe tau sio ai pē meʻa tatau pē. ʻOku sio fakafoki pē mo e talanoa ʻEkisoto, ki he palōmesi ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope. ʻOku fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e mau ako ki he folofola ko eni. ʻE fakamanatu mai pē kiate kimautolu ai, ko e ʻOtua fai moʻoni ʻa e ʻAfiona mo fai totonu ki hoʻo folofola. Pea koeʻuhi ko e falalaʻanga pē hoʻo folofola, ʻoku mau kole, hangē ko e falala ʻa ʻĒpalahame ki hoʻo folofola. ʻOmai muʻa ke pehē mo ʻemau falala kimautolu ki hoʻo folofola. Talaʻofa ʻa e ʻAfiona kuo fai kia ʻĒpalahame. Fakafetaʻi kuo hoko moʻoni he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo mau kau he fakamonūʻia ko ē. ʻAi muʻa ʻOtua ke mau moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona, talamai, ko e moʻui ʻa e kakai kuo fakamonūʻia ʻe he ʻAfiona, ko e moʻui ʻa e kakai tukulolo kakato ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia, ʻomai muʻa ʻOtua Māfimafi kiate kimautolu e loto toʻa, mo e loto lahi, ke fai ʻemau moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona, ke fakahōifua kiate koe. ʻOku pehē ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI ai haʻatau ngaahi fehuʻi? Ngali mahino pē ʻetau meʻa, ē? Tau sai pē ko ena kuo ʻosi ʻatu pē ʻetau pepa fehuʻi. ʻOsi pē hoʻo ngāue ki ai pea ke toki send mai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fakangatangata fakataimi ia. Ko e koloa pē ke ʻosi mai hoʻo tali ʻetau fehuʻi he uike hono fitu. ʻEtau uike hono fitu koeʻuhi, uike ko ē, ʻosi ko ē uike hono fitu pea te u ngāue leva ʻo fakatonutonu kātoa ʻetau ngaahi meʻa ke tohi hoʻomou ngaahi maaka. Pea ʻosi ko ia pea tau teuteu ai pē ke tau hoko atu ki heʻetau teemi fakaʻosi, ʻetau teemi fā. Mālō ʻaupito, fiefia ʻaupito Siosiua ʻapitanga, mālō ʻaupito, mau sai e mahaki ia. Mālō atu kimoutolu kotoa pē mei Tonga, faʻahinga ko eni kimoutolu mei Nuʻusila, kimoutolu mei heni, kae ʻumaʻā e siʻi ko eni mei Honolulu. Mālō atu e maʻu taimi. ʻOfa atu kia moutolu. Tau pē, tau feʻiloaki. ʻIo, ʻofa atu. ʻOku sai, ē? ʻIo, ʻofa atu, faifekau. ʻOfa atu. Mālō. ʻOfa atu. ʻOfa atu kia moutolu. ʻIo. ʻIo.